Arkadaşlar selamünaleyküm. Kaynarca'dayız. Osmanlı Mahallesi'nde 13 haneli bir mahalle burası. Tekneler Camisi'nin tanıtımını yapacağız size şimdi inşallah. Cami görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar. Bu şekliyle Allah-u Teala razı olsun 13-14 haneli yere vatandaşın gayretleriyle beraber, halkın gayretleriyle beraber muazzam bir cami yapılmış. Elhamdülillah görüntüsü çok güzel. Görüldüğü gibi cami kubbesi fena değil. Gayet güzel. Yan taraflarında kaşık kubbeleri yani destekleyici kubbeler, armudi kubbeleri hemen sağ tarafta bana göre. Onlar da mevcut. İşte böyle horoz sesleriyle, tavuk sesleriyle sevgili arkadaşlar, böcek kuş sesleriyle bu anlatımı size yapıyoruz. Böyle bir cami sevgili arkadaşlar. Mükemmel bir şekliyle. Dolayısıyla cami tek minare, tek şerefeden müteşekkil. En üstünde görüldüğü gibi alemi, hemen altında küllahı, onun altında peteği, peteğin altında şerefesi gayet de net, temiz gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bakımlı. Camiye geldiğimizde hemen dışarıda vakit haricinde geldiğimizde bir beyefendiyle tanıştık. Beyefendi de buranın imamıymış. İsmi de mükemmel bir isim. Oğlumun ismi Murat sevgili arkadaşlar. Çok muhterem. Aslen Kaynarcalı. Tam böyle maşallah çok beğendim. Allah-u Teala bu şekliyle imamların sayısını artırsın sevgili arkadaşlar. İnşallah bir gün burada arkasında vakit namazı kılmak da bize nasip olur. Dolayısıyla mükemmel bir insan, tabii ki mükemmel bir cemaat toplar sevgili arkadaşlar. Camimiz bu şekliyle. Biraz da içeriden bir girelim, tanıyalım. Hadi bakalım, buyurun.